Halleluiah. Tuni hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Lamet lohpi hun ngah kha ceucau maw? Ahi manin ah hun hong pia hi mete hong seh Sia Cincin tuang nakpi takin lungdam ing. Bangmah hong gen thei khol lo ding hi. Ahi zongin ah ka deihna bulpi, aw, tua dan tua dan a gen nopna tua hi in cei cin na telsiamsak ta un cin ah a masa in kong thum masa hi. Bang gen ding kiam cin nasem ni thum ni ka ciah kawm Sia Cincin in lai hong khak ahih ciang ei hong hopih pah, lai hong khak ciang hopih le kai lo, hopih kik, amau nasepna buai kei tam maw? Lawm a dang khong om dia, ut lo bel i keng a dang om dia, a dang na hoi khat masa le ci pah. Nasep zong kikim hiam, paulap nuam pian e maw, siang e leng paulap nuam pian hi pah. A man, tua bek ka lungsim a om maw? Nasep zong kikim kha lai ciang a zong kimawl lam zong usapi pian maw? A teng tawh pumpi zong zawm kisak e. Ahi zongin ah lungsim khat, aw, hih ei siamsiam man hi lo a, Pasian kammal pen a khuan hi, ei hamphat nading hi loin Pasian hong itna thu kammal khat bekbek gen kha leng zong cih hih hamphatna pen ngaihsun kei ahi ve. Kei man hong kiging ning ei, lungdam ing ei cin a tua teng tawh na sang ceucau hi ing in ah, nakpi takin lungdam. Tuni in ah thubulphuh dingin ah kong teel ahih leh a min khat bel na guang pong ing in ah, nang le na innkuanpihte, na innkuan, ka deihna a bulpi in nang le na innkuan a kipan hotkhiatna na ngah ding hi ci mete. Men min tungtawn, men hun ahih manin ah a pasalte bek cih hi masa loin, kei mahmah a kipan, numeite ahi zongin ah, pasalte ahi zongin ah, ei a kipan innkuan khempeuh in hotkhiatna a ngah nading cih thulu na guang gemgam pong ngei. Tuni Lai Siangtho et leh bang sermon ding hiam cih la kiging khol vel lo. Ihmu suk lailai maw, nai 5 le lang khong a tho ceicai, piang het kei bang tawh cin ah. Ahi zongin ah Topa na kitangsam bang pulaksak ngiat ding hi. Ei kiginna, ei kigin lohna hi masa loin ah, i lunggulhna bang hun bang hun a hun kipia zong cih khat pen i lungsim tawngah, i pianthak a kipan Pasian tawh kiho in ah, thu ngen in ah, ama hong hopihna lai Pasian kammal simsim peuhpeuh le hang in ah, hun khat teitei i ngah tak ciang mi ngai le bel kiging nuam e. Ei ci le sa lam pan bang hoih ding hiam, mite in bang ci leng tha ngah ding hiam cih pen mihing lam pan ei deihna hi maw? Ahi zongin ah Topan ei deihna sangin ah kul le kitangsam ei mahmah hong hopih nuam ahi zongin ah, a za ngai mite tungah khat teitei tungah Topan thathak guan nuam ahi phial zongin mete, tua i simsa le i nuntakpih kammal, i Pa tawh i kiho sunsun tak ciangin tua hong hopih kammalte mah mite mai-ah tetti pulakin hi peuh leng Topan tua i pulak tungtawn ei mahmah zong hun khat ciang phawk kiksak hi. Kei bang hun ka ngah sunsun ci mai ni in ah, mundang khawng a tetti panna ahi zong tuate pen mi a dingin thei khang in ah, kei a ding bang thupi ka sakna pen Pasian kammal kisim in ah, tua tungtawn in ah i pulak kammal khat pen ei mahmah zong hun kila ahih manin ah kimangngilh nawn lo hi. A beisa i sermon mi na nuntakpih kei phial zong ei nuntak ma bang hun bang mun pan bang kisam hiam? Gentehna tuate pelh ding hun ahi zong i sim nuntakna, i sim nuntakna le i sim kammal le i hunlakna tungtawn tuate mah in, aw, hih kammal pen tua mun tua mun a om a, hih mun pan tua a hopih nopna hi a, tua gui a sut nopna hi cih ei mahmah nuntakna Topan hong kipsak in ah, a lot a i ngah lian lo a thupaizia tungtawnin Topan i nuntakna sungah, i lungtang sungah hong nungtasak suak ahih manin mete. Hih bangin ah khat veivei ciang mihing ci le sa lam pan ut khol lo hun om hi mah ta se leh Topan hihte tungtawnin i nuntakna mah hamphatna tampi hong piak lam tel ing maw? Tua ahih manin ah mailamah makaite in hong seh le zong nial lo ding hi hang. Halleluiah. Tha la ding. Aw, kammal, kei hong itna kammal khat teitei pulak leng a taktakin a lungdam taktak pen ei hong it i Pa Pasian hi zen ahi ve. Halleluiah. Dawi veipa nangawn bang Topa na hawlkhiat tak ciang siansuahna ngai in a dawi teng a hawlkhiat tak ciang bang ci a, thudang gen peuhmah lo. Topa Jesu nungzuih ding ka lai ve. Ngen ka lai, ken ngen. Ang Topan nang tung hong kibawl na lamdangte teti pangin ci lele mate. Deihtak dawi veipan zong pulak in ah tua ama khua kimah om khuapi sawmte khempeuh lungdamna thu za in ah hotkhiatna ngah hi mate. A kammal in bang ci in ah tua kimah om khuapi sawm, khuapi lian sawm ci a, khuapi sawm in mate, ama tungtawnin Jesu hong itna thu, lungdamna thu tel hi ci mate. Tua manin ah i nuntakna sungtawn ah hong kipulak le i tel thu khat teitei hangtakin pulak peuh le maw, i neihpa pulak ngam peuh le amah a lungdam ngiat hi bangbang zong. Tua mah Topa deih hi ci-in ah khatvei hih mun pan tha kipia sawn nuam ang. Ciat thum tawh gen nuam a masa in ah Johan a lian 4 a neu 53 bulphuh nuam ing in ah, keimah nong sim ziau ning maw. Jesu in na tapa nungta ding hi a cih hun tawh kituak lian ahihna thu a pa in thei a, amah a kipan a innkuanpihte khempeuh in Jesu um uh hi. Halleluiah. Hih tangthu ei le pen Jesu in na lamdang a bawl masakna mate, Kana khua a paikikna thu hi in ah, hih Kapernaum khua teng kumpi nasem ulianpa in a tapa a cina in ah si dektak a gim mahmah tak ciangin ah a lung hong himawh hi. A lunghimawh tak ciangin ah, aw, ka ta si ding hi, kuan damsak theih ding hiam cih aman hong lungngai masa in ka um mawh hi. Tua in damsak thei ding hi cih a lungsim tawngah upna le telna tak ciang khat hong neih tak ciangin ah, Galilee gamah Kana khua Jesu pai kik ding cih a tel tak ciangin amah zong va pai pah ciuciu in ah, Topa Jesu tawh hong kituak tak ciangin ah bang na gen hiam? Ka tapa si dektakin gim mahmah ta hi. Tua ahih manin ah hong pai inla Kapernaum khua-ah ka tapa hong damsak in, a dam nadingin thu hong pia lecin hong dam ding hi ci-in ka um hi, ci-in ah Jesu kiang va thum hi ci hi maw. Ahi hangin ah Jesu in hih mun panin ah kammal khat dawnna lam thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, Jesu in ama kiangah, 48na maw, a lian 4, John a lian 4. Jesu in ama kiangah, note in lim le na lamdang lian ka bawl na muh kei uh leh Topa ka hihna thu na hong um kei ding uh hi, a cih ciangin ulianpa in, Sia aw, ka tapa a sih ma-in hong pai ta peuh in, ci-in a thum hi. Khat veivei ciangin thu um mite in ah, bangci dia, Jesu in na lamdang bawl a masa penpen bang Kana khua lenggah tui suaksak mate, tui pen lenggah suaksak, sorry. Hi na, lim le na lamdang, a mipi a sapihte in ah lim le na lamdang, dawi hawlna zong, cidamna zong na, a nungzuite a kipan hihte bekbek mu nuam in ah, ahi hangin ah nuntak tawntungna, Jesu pen nuntak tawntungna taktak ahihna thu tel lo uh e. Note in lim le na lamdang ka bawl na muh kei uh leh kei hong um kei un teh, a ci ei ve. Kei a nungta Pasian taktak ka hihna thu hong tel kei un teh, ci ei ve. Ahi zongin ah Topa Jesu in a thum tak ciang a lunghimawh hi ven, pai in, ciah in, na tapa nungta ding hi, ci ahih manin aman zong tua munah thupi ka sak mahmah leh, 50na, tua ulianpa in Jesu thugen um ahih manin a ciah hi, ci ei mate. Halleluiah. Jesu thugen um ahih manin a ciah hi. Ciah in, lamkal pan a nasemte tawh hong kituak in, bang cian, na tapa hong damta ding hi, nungta ding hi, si nawn lo ding hi cih thu gen. Tua hileh bang hunin a cisa hong kiam ahi hiam cih, zan sun nai 1 hun pawl hi ding hi, a cih tak ciangin dena i simna kammal sungah mate, Jesu in na tapa nungta ding hi, a cih hun tawh kituak lian ahihna thu a pa in thei a, amah a kipan a innkuanpihte khempeuh in Jesu a um hi. Halleluiah. Thupi mahmah hi, innkuan a diakdiak kei a kipan pate mate. En Jesu um in ah na khempeuh ah natna satna tuak a tapa tungtawnin a damsak ding pen zatui ah om lo a, Siavuante tung om lo a, ma Jesu bekbekin damsak ding ci a tel tak ciangin Jesu va zuan pai hi. A tapa dam bek hi lo in ah, amah le a innkuanpih khempeuh in hotkhiatna ngah hi ci-in Lai Siangtho sung na kigen hi. Tua ahih manin ah kei a kipan pate in ah Jesu nungzui in, Jesu honpa in, gumpa in sang peuhpeuh leh ei tungtawnin, i nuntakna tungtawn ahi zongin ah i tate, i innkuanpihte in Topa muhlawh ding cih pen Lai Siangtho in na gen hi. Halleluiah. Cian ni in ah, thongcingpa thu i tel mahmah sa mate. Thongcingpa thu tawh hong genteh nuam ing. Sawltak lian 16 a neu 30, 31-na mate. Paul le Silas tungtawn panin ah hong piang thu ci ni maw, Topan Paul le Silas zangin ah. Sawltak a lian 16-na, keiman hong sim mai ning maw. Tua ciangin amaute pusuahpih a, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, Topa Jesu um un. Tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Hih munah pen amah a kipan a innkuanpihte in Jesu hong hotkhiatna thu tel nai lo hi kha ding ahi ve mate. Topa Jesu um un. Nidangin a khatvei hih kammal tungtawn le Johan, Lungdamna Johan a lian 6, a neu 26, 28, tuate bulphuh in a khatvei teci panna salnuanna mun dang khat nei ngei ing. Hih tengah zong bangci gamtat ding ka hiam mah ci thongcingpa in na dong hi. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 28, 29-na aw. Tua hileh Pasian ka nungzuite in, tua hileh Pasian ka lungkimsak theih nading bangci gamtat ding ka hiam na ci-in. Hih munah khatvei ciang kha thu le taksa thu, ci le sa thu a gennopna kitel kha thei lo zel ahih manin ah, hotkhiatna ngah nadingin ah Judah mite in amau gamtatna na bulphuh in ah, ma hun lai mi masate in ci mai ni mate. Gamtatna le hoihna thupi lo hi peuhmah lo. Khristian Jesu honpa le gumpa i tel taktak ciang i Christian life pen a thupi penpen ahi. I sungah Kha Siangtho hong ten taktak ciang Kha Siangtho deihna, ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna pen nisim a kigawi den ahih manin Kha Siangtho deihna bang i nuntak ding pen a piangthak mi khat, Jesu honpa le gumpa sang a tel mi khat in hih pen a om lo phamawh thu hi a, hih kammal le i sungah om Kha Siangtho i nuntakna hong telsakin, hong hawlhawl in, lam hong laklakin, hih vive in i nuntak khialh khak, i gamtat khialh khak le hong hopih den ahih lam pen a piangthak taktak ten tel dih hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin hih munah tote aw, hotkhiatna ka ngah theih nadingun ci-in ah, tote aw, hotkhiatna ka ngah theih nadingun bangci gamtat ding ka hi hiam ci-in a dong hi. Amaute in, Topa Jesu um un, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi ci-in a dawng hi. Jesu up ding, Jesu sepsa, singlamteh tungah nang le kei tang ding hong sepsaksa, Jesu sepsaksa, Jesu mah Topa le Honpa i san ding hih munah Paul le Silas ten thongcingpa kiang na gen hi. Tua ahih manin ah amah bek hi loin a pa in, thongcingpa in, bupa in ah Jesu Honpa le Gumpa in sang Jesu a tel taktak ciang amah bekin ngai zenzen loin amah a kipan a innkuanpih khempeuh in hotkhiatna ngah hi ci hi. Pate i thupitna hi zen ei guai. En bangmah i kisak luang maw? Pasian maipha na zongin Jesu ona khempeuh ah Topa mah mitsuan peuh leng i taten i nung i mit hek hong en in ah, i inn sungah i gamtat zia ahi zongin i kampau tungtawnin Jesu mah masak den peuh leh amaute in a nuntakna sungah, a sisan sungah tuate in na nungzui in, a sisan sungah tuate in na nungta ta ding hi. Tua ahih manin ah hun khat teitei ciang Topan khel lah nei lo hi. Hih thu na zaza in, aw ka pan Jesu mah, Pasian maipha mah zong masa tangtang ve cih na tel peuh leh a hun a cin ciangin ah i naute, i tate, kei, ka zi, ka ta, a kuamah khempeuh a kibang kimin Kha Siangtho in hong khel ciat kik ding a, Kha Siangtho in hong hopih ding hi ci-in ah ka upna le Pasian kammal tungtawn hong pulak ka hi hi. 35-na, 16:35-na. Sorry. 34-na hi. Tua ciangin a inn ah amaute ciahpih in a na pia hi. Tu-in Pasian thu um uh ahih manin Amah a kipan a innkuanpih khempeuh in a lungdam mahmah uh hi ci zen ahi ve guai. Ei guak i lungdam bek zong nuam mahmah sam ve. Innkuan in lungdam mahmah le nak nop mahmah ding ahi ve guai. Halleluiah. Sum le pai neihsa man hi zenzen lo a, Jesu hang bekbekin i pa bek hi loin, i zi bek hi loin, i ta bek hi loin, i vekin Pasian hangin lungdam zen leng bangzah ta innkuan nuam ding hiam? Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih tungtawnin kam khat, pate bek hi lo mate. Hih Sawltak a lian 16 ka sim tak ciangin ah, nute a ding, nute thupitna khat zong ka gen nopna, 14na, Paul thugenna hong paipai tak ciangin ah amau Macedonia sapna ci mai ni mate, a tangthu a i theihsa. Hong pai, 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 pai in ah, hih munah Philippi khua hong tung uh ei maw. Tua panin ah hih sungah sawt, a Lai Siangtho in sawt veipi tak tam hi ci. Nipi ni Sabbath ni hun khat hong tun tak ciang amaute in khuapua lamah gun gei-ah hong paikhia, hong vakkhia in ah Pasian thu lungdamna thu gen nuam uh ei maw, a Lai Siangtho ah. Hong vakkhiat tak ciangin ah nupi honkhatte kiangah Pasian thu hong pulak uh ahi ve. Hih munah Lydia kici numei bup in Pasian a bia mi khat in a hangin ah a Lai Siangtho tungtawnin ko mawhna bel Pasian tel napi in, ka gen nopna bang cian ei dan bang leh Tapidaw innkuan pan kikhang napi in ah, i nuntakna taktakah Topa Jesu in nu le pa kitel bangin kitelna taktak nei nai lo hi in ka um maw hi. Bang hang hiam cih leh 14na, tua thuhilhna a za mite mahmah, tua thuhilhna a za mite lakah Thiatira khuami a manpha mahmah puansan a zuak Lydia kici numei khat a om hi ci. Tua nu pen Pasian a bia numei khat hi a, Pasian a bia numei khat hi a, Paul thugente a sang thei dingin Pasian in a lungsim a honsak hi. Halleluiah. Topa in hong honsak kei leh pen Tapidaw khat hi hang i cih hangin ah a kisam khat om leh kilawm hi maw. Tua ahih manin ah amah le a inn sunga om khempeuh, sorry, amah Paul thugente a sang thei dingin Pasian in a lungsim a honsak hi. Amah le a inn sunga om mi khempeuh tui kiphum uh a, Topa thu a um mi taktak hi, ci-in na hong ngaihsut nak uh leh hong pai unla, ka inn ah hong tung un, ci-in a sam hi. Dena, Kapernaum khua kumpi nasem ulianpa ahi zongin ah, cingbupa ulianpa ahi zongin ah, thu a up tak ciangin ah amau khuak bek hi lo-in ah, amah le a innkuanpihte Jesu tawh kimuh lawhpih hi. Hih Lydia numeinu in zong Pasian bia mi khat hi a, ahi zongin ah Topa in a lungsim, Paul thugente a san theih nading Topa in a lungsim hon tak a, Pasian a tel taktak ciangin ah ngom thei nawn lo hi. Aw, hih thu pen a innkuanpihte na phawk masa hi. Pasian thu um mi taktakin nong ngaihsut uh leh hong pai unla, ka inn uah hong tam un, na ci pah hi. A veng a pamte kiang va tam un ci pah lo. A innkuanpih, a pasal kei uh maw. Hih munah pasal bel gen khen. A innkuanpihte mah deihsak masa pen hi ni uh maw hi. Halleluiah. Innkuan nu, nupi ahi zongin ah, papi ahi zongin ah, i pianthak nak leh midangte sangin ah a zi a ta kilunghimawh pen in ah, a diakdiakin tuni mente ni ahihna tungtawnin ah hih pasal hong bulphuh phadeuh hing. Bang hang hiam cih leh pate thupitna pen Lai Siangtho ka sim ciangin ah, tampi tak ka lungsimah hong telsaksak, hong telsak thakthak maw. Pate i thupitna. Ei kihong limlimin Pasian maipha zongin pa mah ci-in ah Jesu mah nambat khat in koih masa peuhpeuh leng innkuanpihte in i nung hong zuih loh phamawh hi ci-in Pasian kammal tungtawnin hong gen ngam ing. Halleluiah. A tawpna, tawpna ciang zong sau mai thei tak maw, gen thei om nai lo maw. Cornelius thu tawh, Sawltak a lian, Cornelius thu pen Sawltak a lian 11 sung, 11 sung mah, Sawltak a lian 11na a neu 14na mate. Ken hih hong sim nuam ing. Sawltak a lian 11 A neu 14na. Tali gal Cornelius i tangthu a thu ci ni maw. Sawltak lian 11 a neu 14na. Amah in nang le na innkuan khempeuh un hotkhiatna na ngah ding uh hi. Na ngah, hotkhiatna na ngah nading thu hong gen ding hi, a cihna thu a hong gen hi. Tua thu gen dingin a kipat laitakin eite in Kha Siangtho i ngah cil hun mah bangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung hi. Sinkhiat a nungta Pasian kammal i biak Pasian in mimal kim a ding thupha hong pia ngiat ta hen. Hih galkap bupa pen, Rom galkap bupa pen Pasian a bia, Pasian a it mahmah mi khat hi inah, 11na i telsa thu hi. Judah mite, mizawngte zong a huh kawikawi, Pasian a it mahmah, Pasian a zahtak mi khat inah, hun ni khat sun thai thum pawlin thu ngen laitakinah a inn paninah vantungmi in na hopih hi. Cornelius aw, pai inla Joppa khua ah puan bang nim nasep a nei mete. Simon a kici pa inah va pai in, tua munah Peter om ding hi. Peter va sam inla, ken a tomin gen ziau ning maw. Peter om ding hi, Peter va sam in ci-in a vantungmi in gen hi. Tua i tak cianginah amah zong Pasian it mahmah le Jew mizawngte a huh den tawntung mi khat ahih manin Pasian it in, Pasian zahtakin a innkuanpih a beh a vei mahmah hi kha ding hi. Aman zong galkap bu ahih mah bangin mi mawkmawk hi lo uh hi maw, galkap bu hi. Aman nasem hih munah a innsung nasem nih le ama sawltak a zat tangzang mahmah mate, nasem khat thum paisak inah a thu teng, a mangmanna thu teng, vantungmi in, Pasian in vantungmi tungtawl in a gen teng thu hih teng tung a gen inah Joppa khua a paisak ahi ve. A pai taktak cianginah Peter hong tua laitakinah Joppa khua ah savun nim nasep a nei mete, tua tawh kivak ahi Simon inah na om ahi ve. Sun hun pawlin amah ang gilkial Peter inn tungah kahto thungenin om laitak mang hong mu ahi ve. Mang hong muh tak cianginah vantung kihong inah, vantung paninah a pek deda, sikli a nei, a pek deda, a kiu tuak khau a kivawh vantung panin leitungah hong kiasuk hi. A mang sung paninah bang ci hiam cih leh, Peter aw, tua a pek deda tungah pen a bok hak, a bok vak ganhing ahi zong mate, hih munah bang ci a, tui sunga om ganhing, a bokvak ganhing namkim, a bokvak namkim le vasa namkim om hi. Awging khatin ama kiangah, Topa, Peter aw, tho inla, tuate go in ne in, a ci hi. Amau Judah mite pen a gennopna pen hih thu teng a gen tak ciangin Peter in bang ci a, Topa aw, a ninin a kingaihsun peuhmah ka ne kei ding hi. Zong ka ne ngei kei hi, a ci nuam ahi maw? Bang hiam cih leh amah ei Gentile mite pen, a dangte pen kihhuai sa inah uisang zong neu ette uh hi mawk ahi ciam mate. Tua hi maninah Topan go in la ne in, a siangin ka ngaihsut kong gen bang hangin hong nial ding niam ci thum vei tak a cih tak cianginah amah zong tua a gen laitak, tua hih thu, hih a mangmuh thu a ngaihsutsut laitakinah Kha Siangtho in Peter hopih ahi ve. Nang hong sam dingin Caesarea khua panin mihing thum hong pai ding ahih maninah nial het loin hihte zui inla amau zui suak pah in. A mangmuh laitakin Topan bang ci hiam? Pasian in siang a cih nungsang bang hangin hong nial teitei ding hiam? Mate. Tua hi maninah tua Kha Siangtho in a hopih tak ciangin tua laitakinah Caesarea khua pana, Joppa khua pana, Joppa khua hong sam, hong paite hong tung lian, hih munah Peter a om hiam? Ci hong tun tak, hong kiho inah a thu teng, a mang teng gen inah va pai inah hong tung uh ahi ve. Caesarea khua hong tun tak cianginah, a va tun tak cianginah Cornelius in zong a inn pana va dawn pah, a beh a phung le a A lawm gual khempeuh tawh na dawn in a keng a bok pai ve. Peter in, "Tho in, tho in, kei zong mihing khat mah ka hi lel hi," cih tak ciangin ah, "Bang hangin hih munah hong sam na hi uh hiam? Bang vai tawh hong sam na hi uh hiam?" ci-in ah Peter in zong na dong pah hi. Amah in nangma thugente a zak theih nadingin a inn ah nang hong sap nading Pasian in a vantung mite khat ama kiangah gensak hi, ci-in a dawngsak hi. Hih thu a gensak ding Kha Siangtho in a sawl tak ciangin ah Peter pai, a inn ah Cornelius in zong na dawn ahi ve. Dawn in ah a inn ah tung, a mang, Pasian vantungmi in Cornelius tungah a gen khempeuh thu teng le Peter in mangmu a, a lungkakkak laitakin a nial loh nading thu Kha Siangtho in a gen teng tawh thu hong gen hi. Amau inn sungah lungdamna thu hong gen ahih manin ah, ci mai ni, tua amah le a innkuanpih khempeuh in Jesu a Honpa le Gumpa in sang hotkhiatna ngah hi ci ngiat ahi ve. Hih galkap upa Pasian lunggulh mahmah in, a lunggulh le Pasian a it ciang bek hi lo in ah, Jew mizawngte zong a kitangsapna a nek tui dan na huh kawikawi hi ding ahi ciang, mi khempeuh i theih galkap bu ulian khat ahih manin mate. Aman zong amah Pasian a lunggulh le Pasian a it ciang bek tawh hi lo in ah, a beh a phung, a innkuan bel a beh a phung a lawm a gualten zong Jesu a tel nadingin hong vaihawm in thu a ngenngen den mi khat ahi hi. Peter thugente a zak uh tak ciangin ah Jesu Honpa le Gumpa in sangin amah le a innkuanpih khempeuh in hotkhiatna ngah hi ci-in Lai Siangtho in na gen hi. Halleluiah. Pate i thupitna pen hih kammal, hih dena Johan, lungdamna Johan ahi zongin ah, Kapernaum khua ulianpa tungtawn ahi zongin ah, thongcingpa tungtawn ahi zongin ah, Cornelius tungtawn ahi zong, hih lu teng ka ngaihsut tak ciangin ah pate thupitna lamdang takin phawk tektek hi ing. Halleluiah. Ei mahmah in Pasian maipha zongin ah thu ngenngen peuh leng a tawpna ciang i gen thei kei a, bangmah i tate i hilh thei kei zong Topa in hong sawl ding a, i inn ah lungdamna thugen ding pen i tate tungtawn i inn phual ahi kei zong, hih biakinn mahmah zong ZCC pawlpite in i inn tual hi mawk ven. Topa in hong puak ding a, i tate in Jesu Honpa le Gumpa a san theih nading, i beh i phung i khua i tui in Jesu le Honpa Gumpa in a san theih nading, ei mahmah in Pasian maipha na zong peuh leng Topa in hong vaihawm ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni i kithapiak nop in, nang e, Pasian a thei ciang bek na hiam, a bia ciang bek na hiam, a tel taktak mah na hiam? Kei a kipan kisittel ding. A piangthak taktak mah i hiam? Kha Siangtho ka nei takpi hiam? Topan Jesu Honpa Gumpa in a sang mi khempeuhte tungah Kha Siangtho piak dingin hong ciam, hong kamciam ahih leh Kha Siangtho ka nei takpi hiam? Halleluiah. Hun nunung mahmah ta ahih manin ah, innkuan in zong khat le khat kidot huai mai hi. I tate zong kidot huai mai hi. Nisimin hilhhilh kul hi. I hilh thei nawn lo hun hong tung ding hi guai. Khamuanna taktak i nei hiam? Korin masa, sorry, Sawltak masa a lian 8 a neu 15, 17na sung leng Stephen a kithah tak ciang thum mi khempeuh hong kikhen uh hi ve. Hong kikhen tak ciang Philip zong hong pai kawikawi in ah Caesarea khua den a kim teng maimai hong tungin Philip in lungdamna thu gen kawikawi ahih manin ah Caesarea khua omten Jesu Honpa le Gumpa in sang hi. Jesu thu um uh hi. Tui kiphum uh hi ci. Hih thu Jerusalem om sawltakte in a zak tak ciangin ah Johan le Peter paisak hi. Pai un. Tua khua tua thum mi tampi tak kei bel tua hun ah tampi takin thu um hi. A Lai Siangtho ya mate pai tak ciang Peter le Johan sawl in ah, aw, a pai tak ciangin ah kisap khat nei hi dingin ko mu hi guai. Amaute a tun uh ciangin tua lai-a om thu um mite in Kha Siangtho a ngah nadingun thu a ngetsak uh hi. Bang hang hiam cih leh 16na a lian 8, Sawltak a lian 8, 15, 16na. Bang hang hiam cih leh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituiphum hi pan bek uh a, amaute khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo uh hi. Peter le Johan in amaute lu tungah a khut uh a ngak khit ciangin Kha Siangtho a ngah uh hi. Halleluiah. Tunin Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Jesu ka um taktak hiam? Jesu sepsate ka um tak hiam? Ken ei leh ka piangthak tak hiam? Ka zi ka ta ei leh pianthakna taktak a nei hiam? Mopina pawi hong tung leh monu ding ka nu, ka pasal, ka zi, ka tate a ready nai hiam cih a hun om lai-in ah a tamzaw a piangthak vive hi ding hiang. Ahi zongin ah hangtakin i kidot kei leh i kidot ngam nawn loh hun hong tung kha thei ding hi. Kei bang ka zi ka ta ka pianthak zawh dong ia om. Lawhcing bel tel thei nai lo, ahi zongin ah an ne leng zong hih an nek pen Topa hong piak hi. Puan lei na lei hih pen na pa hong piak hi lo ei aw, Topa hong piak ei aw, Topa hong leisak ei aw ci tangtang. Dong leu cin tua mang dawng ding hi. Ka hilh theih nawn loh hun hong tung kha thei ding ahih manin ah tua hilh theih nawn loh hun hong tun ma-in ah a kitangsam khempeuh theih leh nidang ciang ei hilh, ei hilh loh kisai lo-in ah hih khempeuh hong tel leh a lungdam masa penpen ding Pasian hi, tua khit ciang a nu a pa hi, amah hi pen ding hi. Tua ahih manin ah i kisik hun hong tun khak het loh nadingin ah i nu i tate, i innkuanpih hangtakin hilh ding a guai. Thu-um mite, nu le pate, ka zi ka ta pianthakna taktak a nei hiam? Kha Siangtho a nei takpi hiam ci hangtakin gen kul hi. Paul zong Damaska khua hong pai lai-in bang ci a, khuavak in hong kap tuk ahi ve. Kua na hiam cin, khua hong mu nawn lo ahih manin nong bawlsiat Jesu hi ci. Tua ciangin mati Jerusalem a pai ding hong pai. Tua munah Jerusalem ci ka ni, sorry, Damaska hong tun tak ciangin ah a tangthu a i theihsa hi. Ananias zong Topa in na sawl e, pai in. Tarsus khuami Saul a kici khat om ding hi. A lu tungah khut nga inla thu ngetsak in, Kha Siangtho tawh a kidim den in thu ngetsak in. Jesu tawh kimuhna pen ma a kaptukna kimuh ahi hangin ah Lai Siangtho in gen ahih teh Kha Siangtho tawh kidim nai lo hi kha ding hi. Ananias sawl hi, ut pak lo hi. Topa aw, thu-um mite a bawlsia pa hi lo hiam? Tu-in zong Damaska khua hong paina pen thu-um mite bawlsiat theih nading lai ngenna a pai hi lo ahi hiam? Hi mai hi. Pai in, amah ka teel khin hi. Ama tungah a tuah ding thu khempeuh amah gen khin ing. Pai inla a lu tungah khut nga la thu ngetsak in ci hi. Sawltak a lian 9-na sungah ahi maw tua pen? Tua ahih manin Sawltak a lian 9 a neu 17-na, tua ahih manin Ananias zong pai a, inn sungah a lut ciangin Saul lu tungah a khut nga a, sanggam Saul aw, hih lai-ah nong pai lai-in nangma tungah a hong kilang Jesu mahmah in kei hong sawl hi. Nangmah in khua mu thei kikin Kha Siangtho tawh na kidim theih nadingin nangma kiangah a hong paisak ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Ananias zong pai a, inn sungah a lut khit ciangin Saul tungah a khut nga a ci. Ananias in pia thei lo hi. Khamuanna, Jesu Honpa le Gumpa san khit tak ciangin tawntung a ding khamuanna taktak Ananias in pia thei lo hi. Ahi zongin ah Topan pia, Ananias sawltak Paul tungah Kha Siangtho tawh kidim nading Topan a nasem Ananias sawl in pai in, a lu tungah khut nga inla thu ngetsak in ci. Halleluiah. Mimal kim Kha Siangtho a sang ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khamuanna nei nai lo i om leh hong thu ngen ngiat ding hiang. Hong pia thei Topan nang le kei hong ngak den tawntung hi. Hong nial ngei lo hi. Topa, ken khamuanna nei nai keng i cih leh hong, Topa aw, na Kha Siangtho tawh kidimsak in. Na Tapa Jesu sepsate up cihtakin ka um hi. Pa aw, khamuanna hong pia in ci-in ngen peuh leng Topa ready a om hi vaw. Halleluiah. Khat sim nuam lai ing, Sawltak a lian 19-na i telsa mah in ci-in ah. Sawltak a lian 19-na, a kua hong pai in ah. Tua hileh note in Thu na up ciangin bangci up na hiam? Hoihtak thu na dong hi. Upna thu hong gen. Johan hi lungdamna thu mah hi. Tuate zong Jesu min mah tawh thu mah hi na, Jesu min mah tawh tui kiphum hi. Tua hi leh Kha Siangtho na ngah nai uh hiam ci-in Paul in hangtakin dong. Tuate in Kha Siangtho om lam zong tel nai lo hi. Sawltak lian 19-na mate, a neu 6-na. Paul in amaute tungah a khut a ngak khit ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung ta hi. Amaute in pau lamdang pau uh a, Pasian thu zong a gen uh hi. Halleluiah. Topa in hong kamciam ahih manin khamuanna a nei nai lo khawng i hih khak leh, tua i nei, a nei nai lo i hih khak ding kilunghimawh ahih manin ah a kigen phapha hi hang. Halleluiah. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Peter mahmah zong ut masa lo hi. Kote a ding bekin Jesu Honpa le Gumpa hong pai hi a ci, amau a kisiangthosak leh Gentile mite ui bang a bang, Gentile mite a ding hi kei, midangte a ding hi kei a cite pawl ahi ve. Ahi zongin ah Cornelius inn sungah hong lut in lungdamna thu a gen a zak tak ciangin amah tawh a paikhawm Judah mi gukte in ah Paul thugente a za, sorry, Peter thugente a zak tak ciangin amau tungah Kha Siangtho hong tung a, ci tektek hi. Sawltak a lian 10 a neu 44-na nen vo maw? Ka zuau hi lo ei aw. Sawltak a lian 10 a neu 44-na. Tua bangin Peter in thu a hilh laitakin tua thuhilhna a ngai mi khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi ci hi. Halleluiah. Amaute tungah Peter in thu a hilh tak ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung a. Aw, amah le a tonpih Judah mi, aw, Pasian in angvan tuam mi nei lo hi. Guptuam paituam zong nei lo hi. Jesu a um mi khempeuhte tungah Pasian in Kha Siangtho deidan nei hi lo in a piak lamtak ka mu uh hi ci hi ve. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah amau zong Jerusalem a om sawltakte le thu um mi khempeuh in hih Caesarea khua thupiang a zak tak ci, aw, tua tengah mite in thu um in ah kamtuam pau, Jesu a um tak ciang thu um, Kha Siangtho ngah in ah kamtuam pauna khawng a zak tak ciang, Jerusalem a sawltakte le mi khempeuh a zak tak ciangin ah lamdang sa mahmah uh hi. Peter zong hong ciah ci mai ni, Jerusalem hong ciah tak ciangin ah vun kiat, hih Gentile mite pen vun kiat ding hi vaw, a in ah thu um mite vun kiat ding vaw a ci teitei ten. Bang hangin tua tengah vun kiat, tua a gen nopna bel tuate in ah tam lo ding, tuate tawh an ne tui dawn khawm lo ding, amaute uinam, Pasian mi lo hi, Pasian tawh kisai lo hi, Pasian a um theite hi lo e ci nuam ahi ve, thu hong sit ahi ve. Bang hangin tuate kiangah tui dawn khawm, an ne tui dawn khawm niam cih tak ciang Peter in zong a thupiang khempeuh in Pasian hih theihna, Pasian hehpihna a khaktan dingin kei in bang hi lel kei hiam? Eite in zong Jesu i up lai mah bangin, Jesu i up tak ciangin Pasian in a Kha Siangtho piak mah bangin Gentile mite tungah zong Pasian in a Kha Siangtho pia hi. Kei in amah hihte ciangciang a khaktan dingin kei in bang hi lel kei hiam ci hi ve. Halleluiah. Topa mimal kim Kha Siangtho a sang kim giat dingin mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua kipan i kideihsak in ah tuni tak kong gen nop bulpi in nang le na innkuanpih pate hi masa ngiat hi hang. Innkuan lutangte, Jesu Honpa Gumpa in i sang a, Jesu mah i ci ngiat a, i nuntakna sung tawh na Topa nang bek mah ci a, nambat khat ah i koih nak leh i zi taten i nung hong zui ding hi. Ei khangah Pasian i awlmawh kei leh i taten bel awlmawh het lo ding hi. Tua ahih manin ah a kiphawksak kik hi hang pate, a diakdiakin pate hi maw. Tetti khat pang kik leng, thum vei li vei bang pang khin in ah, kei zong 2004, 2003 ahi mah ka tuiphum. Tua in, ai hang Jesu thu tel mahmah ka deih a ci dai. Pasian a bia, Pasian it, puansan a zuak Lydia nu bangin mate. Tua ahi zongin ah Cornelius bangin Pasian a tel mi mahmah khat, Pasian a bia mi. Ai hang ah ka nuntakna sungah a kigengen ka Sunday school ka zak ciang bek hi-in ka up mahmah le ka tel mahmah thu khat ahi. Mite in khamuanna cih pen ken tel lo. Malaysia kum tampi kivei, tel peuhmah lo. Ai hang Pasian um lo mah, um lua, tel lua. Pasian kammal zong sim. Mali ka pai ding ciang ka pan pate thupitna khat hong gel leng, a hoih thupi a ci lo in kei a dingin maw, Lai Siangtho bung puasak in, Sanno aw, Paunak sung na zawh khit ciang tua mah na sim kik in ci. Hih biakpiak na sim, phone hong set ciang, phone kio le zong bang ciang tung na ci hong dong den hi. Aman zum vet lo hi. Ka tapan zu khawng nente, lamnawl tung inte, bang kigamla ta kei teh, thu hong mang kei teh zong ci lo in hong dong tangtang hi. Hong dong tangtang, ei zong kisim nuam lo napi in ei le ei kikhem ding ki-ut lo. Zu ka kham a ka tuk liang a kei sim tangtang ka hi ve. Hih Paunak sungin maw, a diakdiakin khangnote thu hilh cih tang hilh hi. I pial loh nading. Tua nangawn pen ut banga kigamta, zu kine, sa kine. Bang hang hiam cih leh Jesu thu ka tel hangin a gen khamuanna, a taktakin ka sungah Kha Siangtho om loh lam, khamuanna taktak nei lo ka hih manin ah, hih pa ka sunga om pa deihna tel lo ken ka ut bang a gamta hi lel kei ve a taktakin. A man, Pasian mai le note mai kong huan kha ni maw. I pianthak taktak ciang maw, Pasian kammal mi bangin ha ding ci keng, kidu hi ei. Kisim nuam hi ei. Halleluiah. Kolose, sawltak, Korin sunga gen mah, Korin lian 3-na ahi zongin a ditak simsuk leng, note Pasian biakinn na hi uh hi. Note sungah Pasian Kha Siangtho om ahih manin ah, note pen Pasian biakinn uh hi teh. Mi khat in Pasian biakinn ninsak leh ci ei mawte. Pasian in, mi khat in Pasian biakinn, mihing khat in hih biakinn ninsak leh ci napi in, a biakinn gen in Pasian in tua mipa susia ding hi ci se ei mawte. Halleluiah. Piangthak taktak hi leh a hoih lo sia hang hong ci peuhmah lo, ka nuntakna tetti hong pang ka hi aw. Tua ahih manin ah Pasian mah bulphuh ding hi a. Ka ut bang gamta Pasian bangci dia, piangthak taktak het lo, khamuanna taktak nei het lo ka hih manin ah, ka pan hong hopih zel, kihopih tak ciang na sim hiam, tua na tu hiam, tua bang ciang tung ta hiam, aw, gengen pong, sim bel sim tangtang bilbel. Tua teng mah hi hong hopih guai. Men hun mai manin ah den a i ci dan mai. I tate a na het lo in ah, i man hun in ah Pasian kammal tawh hopih ding. Tua ci, tua ci lo ding, Topan deih lo ci peuh gen huai ka sak peuhmah thu hi ahi. 99 kum in ah Saint Mary ah boarder om dingin ah ka pai laitakin ah ka unau un ah ka pan leipi kiangah laphei sai khat hong tutpih in. Sum nei het lo ahih manin ah, boarder lianpipi ah hong koih nadingin sum zong om lo ahih manin ah, ko cing man hau cing uh mate. Man deih cing hi zaw hi zia, amau RCA ciangah Topa, ei khua bang le a thei ding om in ah, Khaikhupte mah, Khaikhupte tapa, Topa En Mang, i nau nuai ve. Ko pan ka tute uh ahih ciangah, ka pan ka u cing kiangah, tua dan, tua dan hi, hong vaihawmsak in a cih tak ciangah, Kawlpi a omte, Saint Mary a Topa Neng Hrawn tawh kithei uh ahih ciangah, tul 70 a ka unau va om kha kai ve uh a. Ka pan thu hong ngetsak tak ciangah bang, tua liang tui sai hong tutpih pen, hong mawk tutpih pen, hong tutpih in ah thu hong gen. Tua ka ciang Paunak lian 10, a neu 24-na. Hih pen na sim den un. Haksatna na tuak ciang na lung a kiat leh a gina lo mi na hi ci. Tua thu hong gen ahi. Tua pen, tua kipan tu dong ciang a mangngilh vet lo kai ve. Tua ahih manin i haksat hun ciangin ah lungkiat gina lo hi lam pen Topa kammal in hong gen ahih manin i pil, i pil loh hi zaw lo in ah Pasian kammal in gina lo hi ci ahih manin ah a gina a ki-ut mahmah hi sam ahi ve guai. Tua ahih manin ah pate thupitna ci, kei tung, ka tetti hong pang hing maw. Tua ciangin ka pianthak khit ciang tuma kum 4 lai khawng, Pa aw, nang na pianthak khit zawh bang Lai Siangtho tha ngah deuh na nei hia ci. Nidang bel tua bang khawng kidong ngei lo e maw. Ai hang i pianthak khit ciang i pate zong bang tha ngah deuh nei na hiam. Man dena mah gen. Dena pen le, Kolose, ai na, a lian 3 a neu 23 mah ai na, bang hia le. Mite nasem bangin kingaihsun kei unla, nasep peuhpeuh uh, ai na. A Lai Siangtho mah hong sim nuam. Pasian in note tungah thupha hong piak kik ding lam hoihtak phawk gige un a ci mate. Hih kammal hong gen tha ngah mahmah hing. Kolose a lian 3 a neu 23 khawng hi kha inteh. Mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawp in sem un. 24-ah, Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uh ah Khristo pa na sem na hi gige uh hi ci. Halleluiah. Tua hong cih tak ciangin ah, aw, ei zong i pate i a deih mahmah kammal khat pen a vekin Pasian kammal pen ei zong i lungsimah bang ci dia, thupi ngaihsut pha deuh e kei bang. Aw, lungngai khatvei. Tua tawpna cinin ah, na tangval lai, a tangval lai thu dong kai ve. Kikhop na pelh ngei hiam ci. Khatvei ka pelh ngei ung ci. Tua le dihdih bang hanga pelh, khatvei pelh ni a ci. Pidawta pen buancim lak e ci, dia nungente bawlin thei di, diang lai. Buancim lak e ci, biakinn kikhawm ka pai ding ciangin a tuk ciangin ah, lamnawl ah hih gua zawl tung kiluah a pai hi ung in ah. Ken puan kang khat bekbek le puanten khat bek nei ka hih ciang, khatvei tal dihdih tuk ka hih ciang, buan ka hih ciang, tua ni kikhawm thei lo ung ci. Lungsim a dawng bel dawng ngam lo, kei tawh kilehbulh takte mate. Ka kici nopna mate. Ahi na peuhpeuh ah i pate non, na khempeuh ah na citakin na mite nasem bang kingaihsut le, lawp mahmah na tawh Pasian nasem bang kingaihsut in ah, Topa note lam, note tungah thupha hong piak kik ding lamtak phawk gige un ci. Pasian kammal. Tua lametna tawh sem hi lo napi in Topa in hong kamciam pah e mate. Halleluiah. Tua ahih manin ah pate ni, ahih manin pate aw, i tate hong thu hilh ding. Kei a kipan noteng thu hong hilh hi peuhmah lo ka, kei a kipan i zi i taten Pasian na tel hiam? Bang a ci hiam a nuntakna uh ah? Nambat khat in Jesu in Pa in Gumpa in sang henla, khamuanna taktak ngah hen. Kha Siangtho tang taktak ngiat hen. Jesu hong pai kik ni tak ciangin ah kua tengin kei hong um a, kua tengin ka ciapteh kha tawh Kha Siangtho ciaptehna ngah hiam? Kha Siangtho ciapteh a nei mite hong la to ding ahih manin ah, i tu i tate, i zi i tate in Jesu a um takpi mah hiam? A piangthak taktak mah hiam? Kha Siangtho mah a nei takpi mah hiam? Kha Siangtho khamuanna taktak a nei hiam? Ci-in ah hangtakin i it Topa in ei it masak hi lo, it cihtakah hong it Topa a tel nang le kei in zong a tel nai lo om khak zen le innkuan sungah a hilh kim zo ciat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tawpna thungetna hong nei pah ning maw?